Urang biasa ide sanang indak merasai bekaringe, mudah cameh lakih panggamang kalau bersobok yurintangan. Cengeng bahasa orang kini. Ibarat semisa ayam negeri ke mana, nan makan je minum tersedia kandang disapu petang pagi alun saki ubek latibu. Walaupun gapuak capek gadang, namun dagingnya gaca tulangnya lunak rasu amba kurang berminyak jatuh harago di pasaran. Bandingkan jo ayam kampung. Sajak tersingkuk pintu kandang malala mencari makan mengakeh di tepi lasuang panuh timbolok baru pulang. Ulah deh hidup berdikari daging padek taluannya maha urang bakaja mamalinyo. Coba mencari berkuliliang. Biasanya anak orang kayo nan tak paham yusari pitih. Utaknya baku tak mampek garak lamban barik berkisah antine kurang menangkok. Masuk sekolah main sogok luluh dek jaso pitih banyak sampai gadang merengek yo. Mengge. Tidak kreatif kecil kalian.